Hah? Iya. 3 poin, 1-1. Poin bertambah 3-1. 3 poin, 2-3. Poin bertambah 3 sama. Poin 4-3. Poin 5-3. 3 poin, 4-5. 3 poin, 6-4. 3 lagi, 5-6. Dua, tiga. Hadiah. Seng ada reket bagitu sana. Poin pertama, 4-5. Out. 3 poin, 6-8. Sana sudah. Tinggal dekat terus. Ters, ters. Poin pertama, 7-8. Seng gelap, kan? Ini seng tahu ini kenapa bisa gelap. Kurang lama. Apa? Kenapa sih mau naik? Hah? Superman, apa sih? Seng, yang 2 giga kalau pake ini, dia seng. Karena beta jaga upload video. Cuman, cuman, cuman. Seng, ini seng pemanasan. Anggap biasa saja. Satu lapangan. Beda, Bos. Bukan kayak biasa. Ini baru awal. Ini kedua tambah lagi. Ini sistem gugur, jadi kalo satu kali main, pulang ke Malaysia. Ke Filipina. Mantap, Bang, eh. Bang, mantap, eh. Biasa tuh, bukan pemain, apa lain. Ada. Cuci tambah bagus sih. Itu, Pak. Ini main pukul 2. 21, 21. Iya, sekarang main satu kali saja. Oh iya, main satu kali aja, Pak. Siap, siap. Lama ya, saja, kayak biasa. Paling kalau semua. Iya. 21, 21. Iya. Bisa, bisa. Soalnya nih. Kuat sadiki, kok. Wah. 12-17. Kasi paribut tadi. Beta bilang ini ada. Eko, ayo. Teknik, pukul seng lawan. Sadiki, Eko. Hop.